Убие. Вич. Ясно, фрики. Пошел. Барса, ну, что видим, что смогла, не знаю, как оно... Чего ты имеешь? Сади стендбай. Он в Бразиле, ако настоит овако, он за 3 години моће да бира где ће играть. Он ће моћи да бира где ће играть. И да му кажем да остало још 20 минута, брате, неће имати целу топу. Не живеш. Kad sam krenuo, bilo je 70, sad ima 24, znači imam šanse da ima za cijelo, možda će imati za sledeću četvrtinu i to je to. Koliko ima do kraja? Dve četvrtine, 20 minuta, s prekidima imaš pola sata. Imati baterije do kraja, ostalo je 22 minuta. Ali ide nam lajka, gledaju sad svi tamo. Sad će poruki prikazati. Мало, мало.
malo druga strana. Eto to, iznad džepa, eto to. Sad nije. Thank you.
A da ih ti gledaš sad. Pa je vi ga sad, ne možda biraš da. Ako hoće, ako hoće. Da. Pa jeste.